sajak sa chwng swngnai ba. Bubagra no twi je kichu kichu wansa channel o je kok kai tongmani tabuk. Je Animesh Debbarma bai Bubagra ni thanda lorai choli tongo. Amtwi channel no borok je selengmung kok pirmani omo belai chaya ebong video viral wngwi tongo, a khobor anthani bo tongo. Bubagra chini party ni supreme leader. Bubagra bai oro fight khlainani ba bo bai batai lainani omo chini kunu leader ni uddesyo ya. Bubagra ja dagi o chwng omono ma khlainai, bo se chini supreme leader hai. Ebong kaisa wanjwi channel ni reporter chwng jedin oro swmai tango, ang muitu tongo, Bubagrano bo proshno khlai tongo je thinango norokni samung bwtangrok tamo wngnai. Ebong ang ganan bwchajak Bubagrani. Bubagra chini party ni supreme leader, bo kok samani pore kaida khlai khoroksa wansa channel ni borok ano swngo je, "আপনি কিছু বলুন।" Ang saka, "আমি আজকে কিছু বলবো না, আমাদের নিজেদের মধ্যে অনেক আলোচনা আছে।" O kogo to kuno kok chaya kok kwrwi hai. Ebong poroborti somoy ang naikha, abono se borok o ang Maharaj ni kok pai thangmani pore ang je oro tawaisa seat o asukha, abono editing khlai borok, "আমি আজকে কিছু বলবো না, আমাদের মধ্যে নিজের আলোচনা আছে," na hai khe phunugo hai. Amo kuno ekta faltu ekta kok, Maharaj bai ani moddhe kuno dhoroner misunderstanding kwrwi. Maharaj bai just chwng samung tango, salaima bisingtwi tango. Ani bektigoto bhabe kuno dukho bo kwrwi, belai se tongthokjak. Maharaj ani boro ekta confidence khlai je doptor rok rwkha, ba doptor age riya phano EM rwkha. I'm very happy. Omono twi samung ma tangnai. Bubagra je borokno jeta chongo bono hai khe borom ri chwng ma thanglainai. Oro ano twi jebabe hai khlai video viral wng tongo, omono kintu ang bo nojor narwgwi tongo ebong proyojone amtwi faltu news borokni thani pirnai rokni birudde legal action phano naharwi mano ebong borok omono bondo khlai tongo. O koktwma rok Bubagra saijak ma. Bubagrano ang kok sakai, we have already spoken and he also did not like. Aboni bagwino Bubagra wansa channel o kintu kok sanani bo muchungjakya hai. Ang bo muchungya hai, ang aboni bagwi erogwi thangnani bagwino o kok sao, "আমি আজকে কিছু বলবো না, আমাদের নিজেদের মধ্যে অনেক আলোচনা আছে।" Ar abo ki wng de manba, ani party ni ekjon supreme leader kok sai paimani ulo bwchariwi ano swngnai, ang ki Bubagrani slai kotor de ba? Puila chikonno swngwi kotorno swngdi hai. Bubagra to very clearly saka chini naharmung tamo hai. Aboni upor tan kuno kok sanani kwrwi. Omo buini bosongni borok rok chwngno thwngnani naimani hai. Kintu omo success wnglak. Ang chini dophani takhuk tei bukhuk songno, chini kuchuk kwphak rokno ang sao, mono twi norok bibranto tangdi, mono twi misunderstanding tangdi. Bubagra is the leader and we have to follow Bubagra. Bubagra ni movement no chwng jordar khlaina hwnkhe, strong khlaina hwnkhe, chwng joto thansa khlai je bokjakma samung chwng abono ma khlai.